Fiorella dwi, a dwi yn dod o Borthmadog. Nes i dewis fynd am yr Prentisiaid oherwydd gynnau genbrofiad yn gweithio yn y diwydiant, ond dwi wedi gorfod cymryd brec bach am hynna ac o'n meddwl bod yr Prentisiaid yn ffordd da i ddod yn ôl i fewn iddo fo, ond mewn swydd gwahanol. Dwi'n meddwl sef yn gyfle da i fi. So, dwi'n gobeithio cael gyrfa fel script supervisor yn y diwedd, so dwi'n gobeithio cael cyfle i ddysgu gan bobl gwahanol i gael bod yn dda yn ei bod yn gwneud.